Masana bwino kupatsirani nkhani izi ndine chancellor zopanda poyamba mitu yake. Anthu okwiya kunzuzu apha mnyamata wina wa zaka 16 pomuganizira kuti amakhuzidwa ndi umbanda wokuba ndi mfuti. Mneneri wa polisi ya Mzuzu Sergeant Cecilia Mfune wali mnyamatayi Kondwani Pendani akumuganizira kuti anaba pa skulu ya primary ya Chingautua pa 6 November. Toera katswiri ali ndi zambiri. Mneneri wa polisi ya Mzuzu Sergeant Cecilia Mfune wadzudzula mchitidwe wa anthu kutengera m'malamulo m'manja mwawo omwe wakhala kuchitidwa mu mzindawu, omwenso wapangitsa kuti mnyamata wina wa zaka 16 Kondwani Pendani afe. Apendani omwe akuganizira kuti anakhudzidwa ndi kuba komwe kunachitika pa skulu ya primary ya Chingautua anamenyedwa ndi kuvulazidwa ndi anthu ena okwiya komba kuti iyeyu amamuganizira kuti anali nawo pa anthu akuba amene anaba ku Chingautua primary nde anamenyedwa ndi anthu amenewa, komano anthu ena achifundo amudera la ku Chingautua komweko ndi amene anamubweretsa ku polisi komwe anakamwalira atapititsidwa ku chipatala cha Mzuzu Central Hospital. Tikhoza kutsimikiza za nkhaniyo, komanso ifeyo apolisi chizungu tino kuti mob justice kapena kuti kutengera malamulo m'manja mwathu ndi mlandu. Chifukwa kutengera malamulo m'manja mwathu munthu tikamuganizira kuti ndi wakuba zimasokoneza kufufuza kwathu kwa mlandu. Nde tikuwalonjeza mtundu wa Malawi angakhale anthu okhala kuno ku Mzuzu kunena kuti wina aliyense amene anali nawo pa mlandu omupha munthu ameneyu amangidwa. Kutsatira imfayi, anthu enanso okwiya anagenda nyumba ya yemwe akumuganizira kuti anakhudzidwa ndi mchitidwe ovulaza ndi kupha Apendani. Koma Mfune ati apolisi pakadali pano sanamange aliyense, koma iwo akufufuzabe ndipo akhala akumanga aliyense yemwe akukhudzidwa ndi imfa ya Apendani komanso kuwonongedwa kwa katunduyi. Izi zikudza pomwe lachiwiri madzulo mzibambo wina yemwe amachita malonda olandira ndi kutumiza ndalama anaomberedwa ndi kuvulazidwa ku Mzuzu. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu ndine Toera katswiri. Akatswiri pa nkhani za ndale mdziko lino achenjeza ndale kuti atengerepo phunziro pa zotsatira za chisankho cha ku America komwe mtsogoleri wopuma wapambananso chisankho ponena kuti mkwiyo wa anthu ndiwo umachititsa izi. Dr. George Chaima komanso George Piri ati chipani cha Democrat cha ku America chataya mwayi chifukwa cha mfuzo osakomera anthu pa nkhani zachuma komanso ubale ndi mayiko ena. Iwo atandale akuyenera kusamala poonetsetsa kuti akutumikira zofuna za anthu osati zongokomera yokha. Noho Nkubwe ali ndi ripoti. Zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko la America zikuonetsa kuti mtsogoleri wa chipani cha Republican Donald Trump akutsogola, pomwe yemwe amapikisana naye Kamala Harris a Democrat akutsalira. Akatswiri wona za ulamuliro wabwino komanso ndale mdziko muno ati sichikhala chodabwitsa kuona Trump akupambana, kamba kuti utsogoleri wa chipani cha Democrat chalephera pa zinthu zingapo kuphatikizapo nkhani zachuma komanso ubale ndi mayiko ena. Dr. George Chaima omwe amalankhulapo pa nkhani za ndale atakuganiza kuti andale mdziko muno akuyenera kuphunzira kuzomwe zikuchitika ku Americazi, kuti nthawi zina anthu amafuna kusintha kamba kuti atopa ndi utsogoleri omwe ulipo. Andale kuno ku Malawi makamaka amene ali mboma aphunzirepo phunziro pa zimene zachitika ku America, ngati angathe kukonza zinthu ndi kusintha zimene Amalawi akukhumudwa nawo azikonze isanafike nthawi yovota. Ngati sakonza nina za mtundu zikhoza zochitika kuno. Katswiri winanso Dr. George Piri ati kusakwaniritsa malonjezo komanso zokhumba za anthu kumachititsa kuti nzika ziganize zosankha mtsogoleri wina. Kungolonjeza osachita kapena kulonjeza zina kukachita zosiyana zimapanga kuti Amalawi akhale ngati mwango wapusitsa chabe, ndi zotsatira zake sizikhala bwino. Pomwe dziko lino likuyembekeza chisankho chaka chamawa, olankhulapo pandale alangiza andale mdziko muno kuti zotsatira za chisankho cha ku Americachi zikhale phunziro kwa andale mdziko muno kuti china chilichonse nchotheka anthu akaganiza zofuna kusintha zinthu. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu ndine Noho Nkubwe. Chipani cha UTM chati chathetsa kusamvana komwe kunalipo mchipanichi kukhuzana ndi msonkhano wake waukulu osankha adindo pa 17 mwezi uno. Mneneri wa chipani cha Felix Njawala wauza atolankhani kulilongwe kuti zachitika pakutha pa msonkhano wa komiti yaikulu ya chipanichi omwe unachitika lachitatu. Imon Piningo ali mbali potiri. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala
wati chipanichi tsopano nchogwirizana kamba koti chamvana zothetsa mikangano yonse yomwe inazungulira pa nkhani ya msonkhano waukulu wa chipanichi. Anjawala auza atola nkhani mu mzinda wa Lilongwe kuti mwa zina zomwe akuluakulu mchipanimu samamvana ndi nkhani yokhudza ndalama zomwe anthu omwe akufuna maudindo akuyenera kulipira, pomwenso posachedwa pa mtsogoleri wa chipanichi Dr. Michael Usi anadandaula kuti ndalamazi zinakhazikitsidwa ndi anthu ena ochepa chabe. Iwo awonjezeranso kuti komiti yayikulu ya chipanichi yagwirizana kuti isasinthe ndalama zomwe anthu akuyenera kulipira akafuna maudindo. Anjawala ati zadza kutsatira mkumano omwe mtsogoleri wa chipanichi Dr. Michael Usi anachititsa pofuna kuwunikira komanso kukonza zotsamwitsa pa nkhani ya msonkhano waukulu. Iwo awonjezeranso kuti chipanichi chigwiritsa ndalama zoposa 250 miliyoni kwacha kuchititsa msonkhano wake waukulu. Zonse zokambirana zayenda bwino kwambiri, ndipo pomaliza pa msonkhano umenewu president anapereka mphamvu kwa ine kuti ndiyankhule malo mwa chipani chonse kuwadziwitsa anthu mmene msonkhano wathu wayendera komanso zimene tagwirizana ngati chipani. Poyamba yemwe ali mkulu wa chinyamata mchipani cha UTM Apenjani Kaluwa analengeza kuti asintha maganizo ofuna kudzayima nawo ngati mtsogoleri wa chipanichi ati pofuna kupitirira kukhalabe mkulu wa chinyamata mchipanimu. Tiyeni ngati directorate tingolimbikitsana, tilimbikitse kukweza chipani, kulimbikitsa kuti chipani chikhale champhamvu. So kupanga withdraw ndifukwa chokuti kuli anthu enanso kodali ndi kuthekera akuyima mu opposition yomweyo. Chipani cha UTM chakhala chikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Akuluakulu mchipani cha UTM akhala asakumvana pa nkhani zosiyanasiyana kutsatira imfa ya mtsogoleri wa chipanichi Dr. Saulos Klaus Chilima. M'malo mwa Zodiak mu mzinda wa Lilongwe, ndine Imon Pilingu. Nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kulephera kufikira anthu omwe akukhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zadza kutsatira mvula ya mkuntho kamba kavuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Komishona wa nthambi ya Charles Kalemba wati galimoto zangoyima ndi katundu malo omwetsera mafuta kotero ntchito yopereka thandizo yayima m'makonsolo ochuluka. Alfred Guta walemba ripoti ili. Vuto lakusowa mafuta galimoto lomwe lasautsa anthu mdziko muno lakuzanso ntchito za nthambi yona za mafuta ogwa mwadzidzidzi. Komishonala ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Charles Kalemba wati nthambi ikulephera kufika anthu omwe akusoweka thandizo potsatira mvula yosanizana ndi mphepo yomwe ikhala kugwa madera osiyanasiyana mdziko muno. Akalemba ati nthambi iyi ndi katundu yomwe akuoneka kupita kwa anthuwa koma zokanika kamba osowa mafuta a diesel. Bungwe lona za mphamvu la Mera silikufotokoza kuti vuto losowa kwa mafuta a galimoto lidzatha liti mdziko muno. Mvula yosanizana ndi mphepo yaononga zinthu zosiyanasiyana m'maboma Nsanje, Chikwawa, Thyolo, Neno, Kasungu, Chitipa ndi Lilongwe. Mama Zodiak Konsanje ndine Alfred Guta. Bungwe loyang'anira mabungwe omwe saboma la Angola lati kafukufuku waposachedwa apa yomwe lachita wapeza kuti mabungwe ena omwe saboma sakutsata malamulo zomwe zikuyika dziko lino pa chiopsezo. Mkulu wa bungwe ili Edward Chileka Banda wauza atola nkhani kuti mabungwe 433 alibe ziphaso zovomerezeka kugwira ntchito mdziko lino. 173 sali mkaundo la mabungwe omwe saboma ndipo 419 sanapereke ripoti lawo lapachaka ku bungweli. Bungwe la Angola lapereka mpaka pa 31 Disemba chaka chino kuti mabungwewa ayambe kutsata malamulo ndipo kulephera kutero malamulo adzagwira ntchito. Malinga ndi malamulo a dziko lino mabungwe amene saboma amaloledwa kugwira ntchito zawo mdziko muno ndipo pali malamulo komanso ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa kuphatikizapo lamulo lija la mabungwe amati NGO Act. Kupezeka kwa malamulo ndi ndondomeko zoyendetsera mabungwe amene mdziko muno ndi chitsimikizo chakuti dziko la Malawi ngati boma la Malawi limavomera kuti mabungwe amene saboma azitha kugwira ntchito zawo mdziko muno bwino lomwe komanso motsatira malamulo a dziko lino. Kotero kuti mukafukufuku wathu pamene timapanganso ngakhale maripoti a chaka chino amene tinakhazikitsa pa timati NGO Day Oktoba wapitayo, ndithu tinaona kuti mabungwe ambiri akhala akutsatira malamulo ndipo akugwira ntchito zawo bwino lomwe zothandiza Malawi. Komabe taonanso kuti pali mabungwe ena
amene sakutsatira malamulo pogwira ntchito zawo. mukuonera nkhani pano pa Zodiak tindi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Top 8 final. Kaledoro wa madoro ndani. Loweluka pa 9 November 2024 kulichapwa pa Bingu National Stadium kulilongwe pamwe Silver Strikers ndi FCB Nyasa Big Bullets alimbirana udolo wa Airtel Top 8. Ichi ndi chigemu ndiye kulire kugula matiketi tsiku la mpira. Tiketi yanu muguliretu. Standard ticket 5,000 kwacha, VIP ticket 20,000 kwacha, corporate box 30,000 kwacha, car pass ndi 500 kwacha. Airtel Top 8 Samadolo Easy. Football Association of Malawi, transforming the game. takulandiraniso ku nkhani zathu tione mitu ya nkhani izi tisanapitirire. zaka 15 pomuganizira kuti amakhuzidwa ndi umbanda wakuba ndi mfuti. akatswiri pa nkhani za ndale atandale mdziko muno atengerepo phunziro pa zotsatira za chisankho cha ku America. bungwe la NASFAM lalangiza alimi ang'onoang'ono kuti apeze njira zamakono zochulukitsira zokolola kuti dziko lino litukuke. ndipo mzamasewero bungwe loyendetsa masewero a volleyball mdziko lino la VAM lati zonse zili mchimake za ndime yotsiriza ya mpikisano wa Raipla National Volleyball Championship. popitirani nkhani izi bungwe la NASFAM lalangiza alimi ang'onoang'ono mdziko lino kuti apeze njira zamakono. mitengo yobwezeretsa nthaka anyasulu ati alimi akuyenera kutenga ulimi wawo ngati bizinesi popanga katundu osiyanasiyana kuchoka ku mbewu zawo kuti adzipeza phindu lochuluka. kungowadziwitsa ndi kumene mwina kukuchepekera kuwadziwitsa alimi ubwino opanga process kapena kuziwonjezera maonekedwe mbewuzo. chifukwa uleniyo mutati mugulitse soya weniweni mbewu soya ndi kuti mugulitse mwina ufa wa phala la soya mtengo wake umakhala osiyana kusonyeza kuti chinthu chimene mwachipanga process chimene mwachisintha maonekedwe nthawi zonse chimakhala ndi mtengo okwera kuposa chinthu chimene mukuchigulitsa ngati mbewu. ndipo pambali poyamikira bungweli pokonza ulendowu mkulu wa olemba nkhani ku wireless ya Timven a Johans Mumba wati alimi ang'onoang'ono ochuluka akusowa misika yoyenera makomwe akuchita ulimi wa mtedza ndi soya. ulendowu omwe unali wa sabata zitatu unabweretsa pamodzi atolankhani ochoka nyumba zolutsa mawu zosiyanasiyana mdziko lino. atolankhaniwa anayendera maboma akasungu, mzimba, rumphi, mchinji, ntchisi, dowa, lilongwe, machinga ndi balaka. ophunzira omwe amachita bwino phunziro la science kuchoka msukulu za sekondari zisanu ndi imodzi akuyembekezeka kupikisana pa mpikisano oyankha mafunso omwe bungwe la Malawi Liverpool Welcome Program lakonza ku Lilongwe pa 9 mwezi uno. mkulu woyendetsa mpikisano akondwani Jambo wati sukulu za sekondari za Blantyre, Dedza, Nkata Bay, Providence, Loyola ndi St Mary's ndi zomwe zikapikisane. Chikondi Mphande walemba ripoti ili. wamkulu oyendetsa mpikisano Profesa Kondwani Jambo wati sukulu zomwe azisankhazi zichokera zigawo zonse za dziko lino. Ajambo atophunzira asanu ndi mmodzi ndi omwe akayimirire sukulu iliyonse ndipo mpikisano ukachitika magawo atatu. malinga ndi Ajambo ophunzira adzikayankha mafunso pogwiritsa ntchito matabuleti komanso ophunzira amene adzikayankha mafunso msanga ndi omwe akapambane. iwo aonjezera kuti kampani ya Niko yawathandiza ndi ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha pomwe kampani ya Terrestrial Electronics yawathandiza ndi malaptop. kuchokera ma education division onse Malawi muno and anasankhidwa ndi Ministry of Education and quiz imeneyo ikhala yokuti ana skulu azipanga compete kuyankhidwa kama mafunso mwansanga amene kuyankha mwansanga kwambiri ndi amene akutenga ma points. Antikhala ndi maraundi atatu
akwizi imeneyi imene zichitike Saturday. Ophunzira yemwe anachita bwino pa mpikisano wa mbuyomu Trintas Kumwembe walimbikitsa asungwana kuti azitenga maphunziro a sayansi. Watsikana ndithokoza zoti china chilichonse ndichotheka tisamamvere zomwe anthu m'midzi mwathu amatiuza zoti za sayansi ndi za anyamata okha, koma ine ndine chitsanzo choti sayansi ithanso kupangidwa ndi atsikana omwe. Choncho tiye tonse tilimbikire kuti tizakhale pabwino patsogolo. Sukulu zisanu ndi imodzi zomwe zipikisane nawo pa mpikisanowu ndi Zadedza Sekondale, Nkhatabe Sekondale, Providence, Loyola komanso St. Mary's. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiak, ndine Chikondi Niko Mphande. Mzamasewero bungwe loyendetsa masewero a volleyball mdziko muno la VAM lati zonse zili mchimake kuti mpikisano wa Liplay uyambe mawa, pomwe matimu 24 anyamata ndi asungwana alimbirane mphoto zikuluzikulu mu mzinda wa Mzuzu. Ofalitsa nkhani za bungweli ama Godwin Mangani wati pamene ndalama zachikhochi zakwera kufika pa 25 million kwacha, iwo akuyembekezera mpikisano waukulu pakati pa matimuwa omwe achokera mzigawo zonse za dziko lino. Timu ya Wolves ya anyamata ndi asungwana ndi omwe akuteteza ukatswiri wa chikhochi chomwe anatenga chaka chatha pa bwalo la Katoto.